Karbi akhei isivet angbong ta kaprek kaprek aron do, lasonsi komatne ke Hindu, komatne ke Christian, komatne ke Honghari, komatne ke aron kimi. Lasonsi kaprek kaprek aron do. Lasonsi Karbi Anglong arlo nihang nijang arlo Karbi akhei kedo atum mate Assam angkang along kedo a-Karbi an aron kimi kekroi atum Thangthang niphai 4 pen niphai 6 arni an alir alon pen talon ponsi Lokhimon Karcho amei biponlo. Lasonsi Singhason constituency kaparlo Rongnogor ahavar along ingdeng 64 Lokhimon Karcho amei biponlo. Rongnogor ahavar along longri phli Lokhimon dovanpi along kaprek kaprek alongri a-Lokhimon atum chetongdun. Nelitum Lokhimon adhorom ke arjangtang lapen nelitum ke non amat ke mondir along setame sakhi anvetlang. Pi apotsi nelitum lapuson karchopon nangkok ma, lake nelitum akuru Lokhon Ingti Hensek, Lokhon lapen Arnam Lokhimon aphutar kibu along jothom nithom amek kejang pen amek nangkeprang ahut O Lokhimon, O Lokhimon pusi kehangsi pini nelitum Thangthang niphai 5 arni talon pon nangkoklo pusi nangpachinidun. Volongkom Aji pen Thengtom Tokbi, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pini nelitum lason karcho pining pen ningkan 64 kechoklo. Lasi pini pi apotsi nelitum Lokhimon karcho ketalon nangkok ma, lake nelitum lake ha nelitum akuru Lokhon Ingti Hensek, akuru Lokhon lapen Arnam Lokhimon la aphutar kibu along jothom nithom amek kejang pen amek bor nangkeprang labangso ketaram Lokhimon Lokhimon pu labangso ketaram pini February 5 tarik labangso arni henlo nelitum Lokhimon karcho ketalon nangkok abangke lalo. Pini ko-anlo nanglitum labangso ketalon nangtum? Labangso ketalon nelitum kecheng tarik 3, February tarik 3 abang kepajiji lake niphai tarik 7 ansi pajutangji. Pen ahavar ko-anlo labangso adim along ketalon? Ahavar mane nelitum lake All Karbi Anglong chot kalilo, Assam alongri sitame pini abangke kadokave sitame labangso Lokhimon adovan along kedo-an abangke non ason nelitum Lokhimon karcho abangke talon pon. Pini non labangso alongri, alongri. Nelitum ladak abangke nelitum ke Forest Ashram lo, ladak ke longri phli headquarter lo, Rongnogor abangke.